Einangrun er farin að íþyngja fólki verulega, segir deildarstjóri hjá Rauða krossinum. Margir sem hringja í hjálparsímann eru mjög einmana og samtölin orðin erfiðari. Yfirvöld í Bretlandi og New York framlengdu í dag útgöngubanni fram í maí. Forseti framkvæmdastjórnar ESB baðst Ítala í dag afsökunar fyrir að hafa brugðist þeim í upphafi faraldursins. Íslendingar ættu að fá sér pottaplöntu og hugsa vel hvert annað. Þetta er meðal góðra ráða sem Íslendingar sem að búa víða heim gefa löndum sínum. Hálfgert uppnám varð á Alþingi í dag þegar að forseti sleit fundi eftir að hafa verið sakaður að brjóta sóttvarnarreglur. Þingflokksformaður Samfylkingarinnar segir viðbrögð forseta vonbrigði. Danadrottning fagnar stórafmæli með óhefðbundnum hætti eins og fyrir 10 árum þegar Eyjafjallajökull setti svip sinn á daginn. Ein þekktasta söngkona Dana segir mikinn heiður að fá að syngja fyrir sameiningartákn þjóðarinnar. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir vill setja hömlur og komu ferðamanna hingað til hans, mögulega með sóttkví. Viðbúið er að á mörgum vinnustöðum var í breytt starfsemi mun lengur en til 4. maí. Áfram greinast fá ný koronaveiru tilfelli. Við upphaf upplýsingafundar í dag myndi Víðir Reynisson á að það væri 16. apríl, ekki 4. maí. Það var að gefnu tilefni. Við fengið dálítið mikið ábendingum um það að fólk sé fara að slaka á. 4. maí er eða tæplega 3 vikur. Þannig að munum það. Nánari upplýsingar breytingar á samkomu takmörkunum sem kynntar voru í fyrra dag verða ekki ljósa fyrir í byrju næstu viku með auglýsingu heilbrigðisráðuneytisins. Neyðarstig verður í gildi áfram eftir 4. maí. Á mörgum vinnustöðum eins og hjá almannavörnum og lögreglunni hafa verið tvískiptar vaktir eða verkaskipting til að tryggja áframhaldandi starfsemi og minnka hættu á smiti. Það heldur áfram næstu mánuði. Það mun verða meðan við erum í þessu ástandi með einhverjum hætti, þá getum við ekki tekið neina sjensa og það eru mjög mörg fyrirtæki sem munum búa við það lengi í þessu ástandi held ég. Óljóst er reglur í sumar ferðir til og frá landinu, það skýrist í næstu viku. Allir sem eru búsettir hér og koma til landsins þurfa að fara í 2 vikna sóttkví. Það hefur ekki átt við erlenda ferðamenn. Ég tel mikilvægt að við könnum allar leiðir til þess að þetta gildi eða einhvers konar hömlur muni gilda líka þá til þess að tryggja það að við fáum ekki smit hingað til Íslands. Fá ný smit halda áfram að greinast. Í gær voru þau 12, 5 á höfuðborgarsvæðinu og á Vestfjörðum og sitthvort smitið á Vesturlandi og Reykjanesskaga. Afar lágt hlutfall sína var jákvætt. Aðeins 587 manns eru nú smituð af COVID-19. 33 COVID-sjúklingar liggja á Landspítala, 5 á gjörgæslu, þar af 3 í öndunarvél. Og eins og í gær eru 2 með COVID á sjúkrahúsinu og Akureyri, annar þeirra á gjörgæslu. Já, það bárust smá gleðitíðindi í dag fyrir þá sem að búa á hjúkrunarheimilum. Því að þeir íbúar hafa búið við það að geta ekki fengið heimsóknir. En nú er búið að ákveða það að eftir 4. maí verða heimsóknir leiðar en þó áfram með ströngum skilyrðum og það má bara einn koma í heimsókn í einu. En undanfarið þá hefur mest verið fjallað bara sjúkdóminn COVID-19. En hann hefur eða þetta ástand hefur ýmsar aukaverkanir eins og til dæmis verri andlega líðan og þá erum að gera að leita sér hjálpar til dæmis hjá heilsugæslunni eða Rauðakrossinum og fulltrúi Rauðakrossins talaði einmitt á upplýsingafundunum í dag og hjá Rauðakrossinum vinna núna 3000 sjálfboðaliðar til dæmis í farsóttarhúsum við að svara í síman 1717 eða að hringja í fólk. Það er margir áhyggjufullir en það er að aukast að fólk er kvíðið. Það er mjög einmana, margir mjög einmana og sumir í fyrsta skipti. Þannig að þau kunni ekki alveg að takast á við það. Hringja í 1717. Þannig að það er að svona jafnvel að þyngjast samtölun svolítið. Þetta er farið að íþyngja fólki, þessi einangrun. Þannig að það er fólk á öllum aldri. Börn er að hringja og nota netspjallið. Unglingar og við erum mjög ánægð að þau skuli leita til okkar. Þetta eru mjög óeðlilegar aðstæður og það er mjög eðlilegt að finna þessar tilfinningar sem eru svona skrýtnar og við kunnum ekki alveg á. Einmanaleikin er einvera og þá er enginn að skamma sín fyrir að vera einmana. Heldur við getur hringt í 1717
og fengi til með síma minn sem hringir þá daglega í viðkomandi. Svo það sem við getum líka öll gert er bara að taka eftir fólkinu kringum okkur. Brosa, spjalla og heilsa fólkinu, það allir út að ganga. Að heilsa fólkinu sem maður mætir og brosa, bara sjá, ég sé þig, þú ert líka mikilvægur. Já, það eru margir hérna úti til þess að hjálpa og hér stöndum við bíl frú Ragnheiðar en það er bíl sem fer á kvöldin með sjálfboðaliðum frá Rauða krossinum til þess að aðstoða fólk sem til dæmis notar vímuefni í æð og veitir þeim heilbrigðisþjónustu. En Svala, hvernig er þetta ástand? Hefur það versna núna í þessum faraldri? Staðan hjá fólki sem glímir við erfiðan vímuefnavanda hefur í raun vestna mjög mikið vegna þess að það er að myndast og er komin mikill skortur á vímuefna markaðanum. Núna sjáum við að það er minna framboð af morfínskyldulyfjum og kókaini þannig að fólk sem glými við hvað erfiðasta vímuefnavandan þarf að hafa mjög mikið fyrir því til þess að redda sér og þarf að leggja mjög mikið á sig og í ljósi þess að þá er við sjáum að það er ofbeldi og misnokun að auka skakvart fólkinu okkar. Geturðu lýst í frekar? Já, til dæmis það að við erum komin með fjölmörg mál sem hafa gerst núna á síðustu dögum. Þar sem við sjáum að það er í rauninni bara ofbeldi gegn konum með alvarlega vímuefnavanda, þess að vera að skipta út einhver kynferðislegu og efnum. Og staðan er í rauninni bara hjá hópnum ekki góð. Hún er bæði, er þetta hópur sem glímir nú þegar við mikla áfallasögu og geðheilsan er oft ekki góð. Þannig að þetta er bara afar viðkvæmur hópur. Í ljósi ástandsins og við sjáum að staða hópsins í dag er í rauninni mun verri en fyrir COVID ástandi. Hvað er það átt að gera? Það sem skiptir rosalega miklu máli er náttúrulega auka aðgengi allir vímuefna meðferð fyrir hópinn. Að það þurfi að fólk þurfi ekki að bíða svona lengi ef að komast í vímuefna meðferð. Síðan þarf að koma móts við hópinn sem vill ekki hætta eða treystir sér ekki til að hætta nota vímuefni. Og þá er það gert með því að auka aðgengi að viðhaldsmeðferðum, fjölbreyttum viðhaldsmeðferðum og skaða minnkandi meðferð. Svo við séum ekki setja fólk í svona hættulega stöðu. Þakkaði fyrir það og við skulum vona það Svala að úrrætist og þetta fólk eins og aðrir fái hjálp við sitt hæfi. Já, takk fyrir það. Stjórnvöld í Bretlandi framlengdi í dag útgöngubann vegna faraldursins þrjár vikur í hið minnsta. Það gerðu sömuleiðis yfirvöld í New York en þar verður útgöngubann til 15. maí. 606 létust vegna sjúkdómsins þar síðastliðin sólarhring en þeir hafa ekki verið færri í 10 daga. Þar virðist því faraldurinn í rénun rétt eins og víða í Evrópu sem er svo heimsálfa sem hefur orðið verst úti. Þar hafa rúmlega 90.000 látist, tveir á hverjum þremur sem hafa dáið eru Evrópubúar. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins baðst í dag afsökunar á því að hafa brugðist í tölum þegar faraldurinn hófst. You cannot overcome a pandemic of this speed and this scale without the truth. The truth about everything, the numbers, the science, the outlook, but also about our own actions. Yes, it is true that no one was really ready for this. It is also true that too many were not there on time when Italy needed a helping hand at the very beginning. And yes, for that, it is right that Europe as a whole offers a heartfelt apology. Við byggjumst verðlunningar á því að þarna vantaði þýðingarteksta af mjög óskiljanlegum ástæðum en það sem að Ursula von der Leyen sagði væri að við gætum ekki sigrast á þessum faraldri án sannleikans og vissulega væri það rétt að enginn hefði verið undirbúin undir þetta að of margir komu ekki í tæka tíð og enginn hjálpaði Ítölum þegar Ítali vantaði hjálparhönd strax í upphafi. Þess vegna er það svo að Evrópa í heilsinni biðst afsökunar, sagði Ursula von der Leyen. Og við ætlum að víkja að öðrum Íslendingum sem eru búsettir erlendis því fjöldi þeirra sendir góðar kveðjur heim til vina og ættingja. Fólk er hvatt til að hugsa vel hvert annað. Við erum að byrja fimmtu viku í lockdown hérna í San Francisco og ég hef verið að vinna heima síðan þá. Við reynum að fara út sem minnst, en þegar við förum út að þá notum við grímur.
En já, tilfinningin er svo að hlutinni fari fljótlega að verða eðlilegir hérna aftur, en ríkisstjóri Kaliforníu sagði í dag að við værum ekki að vinna með einfaldan slökkvara, væri meira eins og dimmir. Landið er búið að loka í mánuð allt inn í því líka, nema maturverslanir og svona nauðsina. Annars mælum við bara með því að fólk fari að kaupa sér plöntur og fari að hugsa svolítið þær, því að það gefur lífinu lit og tilgang á þessum tímum. Hugsa bara vel hvort annað. Beðum að heilsa til Íslands. Síðan síðasta sunnudag en ég búið að framlengja svokölluðu samkomubanni þrjár vikur eða til 5. maí. Við megum ekki fara neitt, við höfum að halda okkur heima, við megum fara í búð og apotek og í 2 km radíus, göngu eða hjólatúr með krakkana. Fólk er almennt ánægt með aðgerðu stjórnvalda og fylgja þeim sem sýnir sig að þjóðhátíð til Íra heilagum Patrisdegi var fresta 17. mars. Það er ekki búið að segja neitt samkomubann eins og er, en fólk er samt ráðalagt að halda sér sem mest heima fyrir. Sjálfur fer ég bara út til þess að fá mér í matinn og til þess að fá smá hreyfingu. Já, en annars höldum við bara í vonuna að þetta ástand mun skána á næstu vikum og mánuðum. Hér er í gildi samkomubann. Það er fólk má í raunin alveg fara út og svoleiðis en það verður að vera 1,5 metri á milli fólks. Annars átti ég hætti að fá sekt á bilinu 400-4000 evrur þannig að það er að gera hlýða því. Það er frekar ábyrgandi að fólki farið að finnast þetta svolítið erfitt, sérstaklega eftir að sólin fór að skína og hitastigið fór að hækka. Ég vinnir í miðbæ Hamborgar, þannig að lestin er, sem ég tek á mótnana, er hálftóm, þannig að lítil hætt af smithættu þar. Miðbærinn sem vanur að vera fullur af troðfullur af fólki er bara eins og draugabær. Allt er lokað nema einu en maturubúð, bakarí og apotek reyndar. Kanadabúar eru svona almennt frekar löghlýðin þjóð og þolinmóð en þetta er svolítið seinni, faraldurinn hér er svolítið seinna á ferðheldurinn heim á Íslandi þannig að þetta er ekki að fara ná toppum hér fyrir einhvern tímann í apríl, lokapríl eða maí spá flestir. Þannig við bara höfum það notalegt heima og byggjum kærlega að heilsa öllum heim á Íslandi. Algjörlega allt lokað. Og stranglega banna þér að fara út ef þú ferð út og getur ekki sýnt fram á þess að þetta fyrir búðina eða þú sért með svona einn vaffa þá brjálast löggan og gefa þér sekt eða hendi þér í steininn. En það fer að létta yfir þessu, vonandi, tölun eru að minnka og þessu útgöngubanni fer að létta, hægt og rólega. En krakkarnir eru búin að vera í semst skóla heima bara þessar 5 vikur og skólinn bjó til Já, heimaskóla. Skólinn er búinn að búa til rosa flott prógram sem að við foreldrarnir getum þá stutt börnin með. Það er svona búinn að þurfa að rifja upp ýmislegt til að geta kennt þeim. En þetta gengur bara vel og við vonum bara að þetta muni vera búið fyrir en seinna. Eigum að kveðja? Bye! Bye Ísland! Frá hlýjum kveðjum Íslendinga erlendis í heldur kuldalegra andrúmsloft á Alþingi. Stjórnarandstæðingar eru afar ósáttir við ákvörðun forseta Alþingis að slíta tæplega 4 mínútna þingfundi í morgun og saka þá að vilji ekki ræða þingmál, þetta segir þingflokksformaður Viðreisnar. Þingmenn segja ótækt að setja ágreiningsmál á dagskrá. Þingfundur var settur klukkan 10:30. Nýju mál voru á dagskrá, þar á meðal óundirbúnar fyrirspurnir, en fyrst var rætt fundarstjórn forseta. Það er komin stefna hérna innan Alþingis, það megi ekki vera nema 20 þingmenn á þessari efri deild hérna, í efri húsinu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 og það er bara þeir fyrir sér. Út af dagskrá þessa fundar eru tekin fyrsta til og með 9. dagskrármáli, fleira liggur þá ekki fyrir þessum fundi. Til næsta fundar verður þú að boða með dagskráfundin með slítið. Þessi skyndilegu þingslit komu flatt upp á marga. Ég er nú búin að vera hérna um 11 ár og mannviki eftir að hafa séð þetta áður, að fá sér til slítið fundi með þessum hætti. Og það kom mér mjög óvart og það voru vonbrigði hvernig fórsetinn brást við. Ég ætla ekki að bjóða landsmönnum upp á það
að þingfundir fari hér niður á eitthvað mjög lágt plan. Það er náttúrulega gríðarlega reiði í stjórnarandstöðunni yfir orðin sem að forseti Alþingis lét falla í fréttum eftir fundin að við höfum þarna sýnt það að við vildum ekki eiga samtali. Það er bókstaflega rangt. En ég var afskaplega óánægð með það að á dagskrá skyldi vera hápólitískt ágreiningsmál við þessar aðstæður og það var auðvitað alls ekki boðlegt og við mótmæltum því. Dagskrá þingsins í dag sem forseti ákveður að setja fram kallar á viðveru þingmanna. Þetta er sjálfsagð lýðræðisleg krafa að stjórnarandstaðan hafi aðhald með ríkisstjórninni. Við eins og aðrir erum með hluta þingsins í sóttkví, við erum háð fjöldatakmörkunum og það er okkur ómögulegt að eiga nauðsynlega pólitískar umræður slík mál. Og þar með getum við ekki sinnt hlutverki okkar. Ég var búinn að bjóða upp á það í gær að eitt mál sem að virðist vera sérstaklega umdeilt eða hefði þurft að ræða mikið, að það er þá látið mæta afgangi. Þannig ég átti ekki von á því að þessu yrði svona illa tekið. Þingfundurinn stóð í 3 mínútur og 55 sekúndur. Er þetta stysti þingfundur söguna eða frá eru taldið svona útbyttingarfundir? Nei, ég er nú ekki alveg viss það, en hann er allavega í hópi þeirra allra stystu. Stysti þingfundurinn var fyrir 3 árum og stóð í 7 sekúndur. Fundur er settur á Alþingi, eina dagskrámálið er tekið af dagskrá þingfundar, fundi er slitið. Steingrímur segir að ekki standi til að hafa dyravörð við þingsalinn. Við erum ekki öll almannavarnir. Það er ekki tægt að henda ábyrðin af því yfir á forseta ef að þingmenn hrúast inn í salinn og setjast hver við hliðin á öðrum. Gylfi Magnússon, formaður bankaráðs Seðlabankans og fyrrverandi viðskipta- og efnahagsráðherra gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi í kvöld þegar ég ætla að ræða stöðu efnahagsmála í kjölfar kórónuveiru faraldursins, aðgerðir stjórnvalda og horfurnar. Franskt par hefur þurft að dvelja í húsbíl sínum og Seyðisfirði í mánuð þar sem að ferðir norrænu hafa verið felda niður. Þau hefur mátt þola kaldarnætur en drepa tíman með göngutúrum og bóklestri. Þau Karol og Vincent komu til landsins í húsbíl með norrænu í desember. Þau skoðuðu landið en þegar þau ætluðu aftur af landibrott í síðasta mánuði kom engin ferja að sækja þau. Ferðum norrænu var frestað vegna faraldursins. We have to wait for the ferry, so we are here since a morning when we get up. There was, snow until there. We were just a circle with the snow, so we can't move. We have to play in the car, camping car, or read, or on our phone. Þau eru reyndar á löngu ferðalagi og er bíllinn þeirra eina heimili þessar mundir. Þau hafa sjaldan lent í öðrum eins kulda. It was really cold and in the camping car, sometimes it was -4. And so we sometimes are very cold. We have to start the heater and this one is also a heater. So we use it too. Þau fá að nota aðstöðu í tjaldstæðishúsinu og kunna Seyðfirðingum þakkir fyrir margvíslega aðstoð. Norræna er byrjuð að sigla á ný og er væntanleg 21. apríl. Þau geta komist í land í Danmörku og Þýskaland með undanþágu þar sem þau eru á heimleið. And after in France. Yes, April, yes. Danir fagna í dag áttræðisamæli Margrétar annarar drottningar. Hátíðahöldin eru með óhefðbundum hætti vegna faraldursins. Fjöldasamkomur viku fyrir rafrænum fjöldasöng. Í pegaði konjins fussum steg, húva, húva, húva. Hún sikk og sæin gerur som hún hanskuð sæjó með dæl í sjúkule. Danska ríkisútvarpið sýndi beint frá þessum óhefðbundnu hátíðahöldum og myndaði drottninguna þegar hún fylgdist með söngnum. Takk fyrir sangen. Det var virkelig en fantastisk upplevelse. Det går lige til hjertet. Hún heilsaði síðan fólki sem kom saman fyrir utan Friðensborgarhöll og fagnaði drottningunni með gott bíl á milli sín. Það ætlar ekki að Margréti Þórhildi að ganga þegar kemur á stóramælum. Fjöldi þjóðarleiðtoga komst ekki í 70-samaliðanar vegna eldgossins í Eyjafjallajökli sem stöðvaði í flugumferð og því er drottningin sem er mikið samkvæmisljón orðin vön óhefðbundnum veisluhöldum á stóramælum. Hún er jo værd að fejra. Også, det synes jeg. Og var det godt að se hende? Ja, det var dejligt.
Jamen, det var bare så oplevende, og det var dejligt, fordi jeg har været royalist hele mit liv, og jeg synes, at hvis ikke vi skulle fejre hende på 80-årsdagen, hvornår skulle det så være? Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Danska söngkonan Tina Dickhoff segir það mikinn heiður að taka þátt í afmælishátíðinni. Hún söng fyrir drottninguna í dag í beinni útsendingu heima hjá sér á Seltjarnarnesi. Eneste hun ville var at danse bare en enkelt nat. Drømme uden vold. Med hjælp tekniker getur Danadrottning hlýtt á sönginn. Jeg har mange gange optrådt for hende og hendes familie. Så jeg tror, de synes, at det var meget naturligt, at jeg var med. I kvöld stýrir Danska Ríkisútvarpið fjöldasöng fyrir drottninguna. Fólk getur tekið undir hvert í sínu lagi á heimilum sínum. Det er simpelthen blevet en kæmpe ting, og det laver vi så nu på dronningens fødselsdag, hvor jeg skal synge en meget højt elsket vuggevise. Tina og maðurinn hennar, Helgi Hrafn Jónsson, komu heim úr tórleikaferðalagi miðjan februar í tæka tíð fyrir heimsfaraldurinn. Især fordi at her har jeg gået rundt i joggingbukser i en måned nu. Så lige pludselig at skulle være på og kamera og spille guitar og så huske tekster og sådan, det er jo lidt en anden verden lige pludselig, synes jeg faktisk. Alt hvad hun ville var at danse. Natten ung og smuk og usandsynlig. Hun siger heiður að syngja fyrir drottninguna á afmælisdaginn. Hun er jo også en del af det, der binder os sammen i Danmark. Og nu det her med fællessangen, som også er gået hen og blevet limen, der binder os tættere. Ikke? Det er jeg da enormt glad for at blive spurgt, om jeg vil være med i altså på det. Det var lidt synd og andre streg, men langt de fleste lod som ingenting. Sigurður Jónsson veðurfræðingur spáir sunnan kalda eða stinningskalda og rigningu eða súld um landið vestanvert. Hægari vindur og léttskýja á austanlands. Létti til um landið vestanvert þegar að líður á morgundaginn, hiti á bilinu 5-15 stig. Sigurður flýtur veðurspá sína að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Íþróttabandalag Reykjavíkur stefnir á að halda Reykjavíkur maraþón í ágúst í einhverri mynd. Verið að skoða mögulegar útfærslur. Fótboltamaðurinn Andri Fannar Baldursson hefur skotist hratt upp á stjörnuhimininn. Hann átti að mæta Cristiano Ronaldo og Juventus þegar koronaveiran skall á. Og einu sinni var keppt í bókmenntum á Ólympíuleikum. Nú keppist íslenska landsliðið við að setja heimsmet í lestri. Íþróttir hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttanna. Einangrun í samkomubanni farin að íþyngja fólki verulega og margir eru innvana. Verkefni stýra hjá frú Ragnheiði sagði í fréttatímanum að staða fíkla hefði versnað mjög í faraldrinum. Yfirvöld í Bretlandi og New York framlengdi í dag útgöngubann fram í maí. Forseti framkvæmdastjórnar ESB bað Ítala afsökunar í dag fyrir að hafa brugðist þeim í upphafi faraldursins. Íslendingar ættu að fá sér pottaplöntu og hugsa vel hvert annað. Þetta er meðal góðra ráða sem Íslendingar sem að búa víða heim gefa löndum sínum. Hálfgert uppnám var á Alþingi í dag þegar að forseti sleit fundi eftir að hafa verið sakaður að brjóta sóttvarnarreglur. Þingflokksformaður Samfylkingarinnar segir viðbrögð forseta vonbrigði. Danadrottning fagnaði stóra afmæli, áttræðisafmæli, með óhefðbundum hætti eins og fyrir 10 árum. Þegar að Eyjafjallajökull setti svip sinn á hátíðina. Ein þekktasta söngkona Dana segir mikinn heiður að fá að syngja fyrir sameiningartákn þjóðarinnar. Birta Björnsdóttir flytir ykkur næstu sjónvarpsfréttir klukkan 10 í kvöld. Andri Yrkill Valsson segir útvarpsfréttir á sama tíma. Vefur okkar á hinbóinn, hann bindur sér ekki við neina ákveðna tíma, hann er alltaf opinn og þarf maður að sjá nýjar fréttir allan sólarhringinn. Takk fyrir aftan, verið sæl.